Minggu. Seminggu tuh berapa hari? 7. Ini berapa ini? 5. Lu duanya mana? Ya kan megang pentungan, Pak. Gak mau ngeles. Ngelaba, ayo kita ngelaba. Ayo, Deng. Ngelaba, bukan sembarang ngelaba. Ngelaba, ngerumpi lewat banyolan. Gembira bersama-sama. Ayo nih. Asik nih, Po. Buset dah. Gua bacok nih. Buset. Puter pinggulnya. Waduh. Sampai berapa gitu ya? Kalau bingung, jangan suka murung. Kalau susah, jangan gelisah. Lebih baik kita bergembira karena itu. Arto, Ya. kamu sebagai keamanan sudah siap? Lah ya siap banget, oh. Yang ngomongnya yang kalau sama pimpinan tuh biasa, siap dong gitu. Siap dong. Tapi jangan cengengesan gitu, siap. Siap. Coba, saya mau lihat posisi kamu. Siap, gerak. Sekarang. Capek. Harusnya siap, gerak. Ya. Balik kanan, gerak. Yang bener kalau balik kanan, balik kanan. Ini celananya agak kegedean, Pak. Ini waktu ngukur saya nggak hadir. Makanya hadir dong. Kalau ngukur tuh hadir. Dapat berapa setel? 3. Setel di mana? Di setel di mana? Di rumah 1 setel. Ya, benar, bagus. Di depan 1 setel. Apaan? Lagian di setel di mana aja dipakai dong. Iya. Sip. Peralatan siap, peralatan? Siap, Siap. udah. Pentungan mana pentungan? Lah ini pentungan. Megangnya dong, megangnya begini gitu. Oh, begini. ini bukan tongkat komando ya? Bukan, pentungan. Yes. Nah, sip. Kayak yang film Amerika. Bagus. Pentungan sudah ada? Lah ini orang melek apa? Iya, maksudnya sudah ada. Ada. Ada, bilang gitu. Ada. Ah, ya. Center Ada. harus ada di tangan. Ya, ada. Ada. Periwitan. Ah, ada. Center. Ada. Pentungan. Ada. Periwitan. Ah, Kemana periwitannya kemana? ini waktu pertandingan Persib dipinjam sama wasit. Ini. Tapi saya punya cadangan. Ya pakai yang ini dong. Hah? Pakai yang ini. Yang ini disimpan. Biasanya cadangan disimpan, Pak. Ya itu yang disimpan, ini yang buat dipakai gitu loh. Alah, alah, alah. Ya. Ada. Ya. Terlambat. Ya, sip, udah? Siap. Nah, sekarang mau disiapin, ya kan? Mau. Ya. Siap, gerak. Nggak boleh bergerak. Siap. Iya, pokoknya Yang nurut, Pak. Ya, hampir kena yang sensitif ini. Sip. Ini kena ininya, ikat pinggangnya. Ya. Istirahat tepat, gerak. Istirahat. Pegangin dong. Ya istirahat tempat ya jangan dipegangin. Ya, sip. Bagus. Kan begini enak. Yang tegap. Ini. Tegap, gerak. Cengengesan. Ya kan namanya saya baru lah. Kamu berapa hari di sini? Saya seminggu, seminggu. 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 Seminggu tuh berapa hari? 7. Ini berapa ini? 5. Lu duanya mana? Ya kan megang pentungan, Pak. Gak mau ngeles. Ya kan susah saya kalau begini tuh. Ya udah, Tuh. sekarang kamu sama saya jadi teman sekarang. Iya. Kalau kemana-mana, sekarang jatah kamu keliling, ya kan? Nggak bisa begitu dong. Jadi keliling. Kan saya belum tahu lokasi sini serem, Pak. Ah, serem mana? Buktinya ini aman. Kita lihat tuh, baru kali ini kan pos ronda, pos hansip deket kuburan ya kan? Ya, ini kemarin baru 2 hari. Ini baru 2 hari. Ini baru 3 hari. Yang ini. Kenapa kamu? Biasanya kan hansip baru, jangan suruh ditakut-takutin begitu dong. Ya, biar kamu tahu situasi dan kondisinya. Ya orang baru jangan harus ditakut-takutin dong, kapan beraninya. Ya, oke. Orang udah takut ditakutin. Ya, kamu kalau jadi hansip harus Siap! Ah, iya. Bagus. Bagus. Bagus kamu. Sip. Ini baru 2 hari. Ya, 2 hari. Jadi kalau saya bilang siap, keliling mana sih? Siap. Siap. Ya, Makin lama makin lemes ya. Nah, sekarang daripada kita keliling-keliling baru jam 8, mendingan kita main catur. Ya kan? Oh, boleh. Main catur. Bisa kamu? Ah, kalau kuda jalannya apa? L. N. Iya. Ya boleh, boleh. Boleh. Sekarang putih jalan kamu. Saya ya. Iya. Ini lanjutin yang kemarin ya. Yang kemarin. Iya. Sekak! Mana sekak? Sekaknya mana? Ya ntar dong. Ya. Harus di Ini jalan. kan supaya emosinya terpancing, supaya down. Makanya sekak duluan, mau jalan kemana pokok sekak. Sekak. Ini kalau benteng jalannya kemana? Lurus. Hah? Lurus. Nggak betah kita lurus. Nggak betah. Ya, memang jalannya ini Boleh belok, boleh. Nggak boleh. Keluncur. Oh, keluncur Keluncur. jalannya? Yang mana keluncur? Coba yang mana keluncur? Yang mana keluncur? Ya kan saya baru. Udah, nih. Ya, sip, sip. Bagus. Saya seter. Wis. Mana seter? Ini seter. Ini apa? Itu seter. Ya berantem dong nih ya. Ya. Berantem? Yang enggak. Oh, enggak. Ya, Saya berarti harus ngeles dong. Kok ngeles ya? Iya, harus ngeles dong. Sip, ngeles. Tutupin pakai kuda. Kuda lurus saja. Enggak boleh, harus L. Ini kuda yang tahu pendidikan. Tuh, ya kuda mah di mana-mana L. Nggak bisa dong. Mau pendidikan atau tidaknya tetap L. Kalau kuda di mana-mana jalannya lurus. L. Lurus. L. Tak pentung kok loh. Pimpinan. Ya udah N Ya, N L, N ya, N ya, N. ya. Kalau S boleh S. Nggak boleh S, susah jalannya. N. L, ya L. N. Ya L. N. Abis L apa? F. L aja L tuh. L. Tutupin pakai kuda. Sekak. Ya sekak, sekak, Ya saya ngajarin ya. sekak. Tutupin. Mana raja kamu? Mana raja kamu? Raja saya ini Raja kamu. lagi mau ke luar negeri dulu. Ada undangan dari negara lain. Ya main catur, main catur. Enggak, tapi ada undangan dari negara lain. Ini raja saya pergi dulu. Kamu pergi dulu dah. Masukin sekak. Udah. Enggak, raja saya lagi ke negara lain. Ya jangan ke negara lain, tetap sekak orang main catur. Enggak, ini diwakilin ini aja nih. Pakai wakil-wakil. Udah main-main berantakan gini ah. Ini sepi banget lagi, tumben biasanya jam 8. Sekak! Sekak dari tadi sekak. Sekak sebom. Kamu bukanya pakai apa nanti? Bukannya, tutup Ah. botol. Tutup botol. Jangan sepi banget nih. Kenapa kamu? Sini. Tanya, tanya. Kalau biasa sepi begini tanya. Cewek. Eh. Kenapa kamu cengang?